ที่หนึ่ง ครูบาอาจารย์บ่หลาย มันติดงาน โทรมกันหลาย มัน หนึ่ง สอง สาม เบิ่งเสียงไมค์โตดสองขึ้น ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล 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 ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขึ้นอีกได้ไหม ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ไปนั่งฟังตรงนู้นไปลูกไป ไปนั่งฟังกับพี่น้องไปตรงนู้นไปลูกไป ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม เข้าผู้ชายตรงนู้นเลยเด้อ เข้าไปเลยลูก เข้าไป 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 แถวหน้าก็ได้สิพอดีเด้ เบิ่งครูบาอาจารย์บ่หลายเด้อ เบิ่งทรงก็สิบ่แม่นเจ้าของ พาหมู่สวด เบิ่งทรง เยอะ เยอะ ว่างอยู่ ว่างอยู่ น้ำไหลเนาะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย มา มา มนต์ เต็มแล้ว เข้าไปเลย หนึ่งเดือนบ่ได้ อันนี้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันสิพอฮู้อยู่มั้ง แต่แถวหน้าก็น่าสิพออยู่เด้ เบิ่ง นั่งแถวหน้าให้มันเต็มครับ เบิ่งดู ตันเข้มอยู่นั่นคือบ่ แข็งขนาดว่าเจ้าอาวาสจะพาหมู่สวดมนต์ตรงนี้ จำเป็นแล้วเนาะ ครูบาอาจารย์ติดงานเด้อ สมมุติอาจารย์บัว อาจารย์สุเนศก็เลยสวดมนต์อยู่ถ้ำน้ำรอด สวดมนต์เสร็จจั่งสิตีรถกลับมาพักนำมัน แถวหน้า ตันยิด มันนั่งทางหน้า แต่ทางหน้าสิพออยู่เด้ มัน มนต์ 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 ขึ้น สวดมนต์กัน ขอเชิญเด้อ ญาติพี่น้องเฮาผู้ที่มาแล้ว ขึ้นมาบนศาลา บ่ทันเต็มดอก มาโลด ศาลาเพิ่นหลังใหญ่คือหยังนี่เนาะ เบิดเป็นพันพุ้นเนาะ ขอเชิญ ขอเชิญ มาจุดเทียนก่อนบ่ จุดเทียนก่อน เอา ขอเชิญเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เฮาประนมมือ ถือเองวะ ค่ะ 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 Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iti taṃ ra ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu no. บัดนี้ก็เตรียมตัวไหว้พระรับศีลเนาะครับ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sīlena bhogasampadā. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Dipati paṭibhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipatti paṭibhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipatti paṭibhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ มีเจ้าภาพอยู่ไหม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca, ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati. Dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccatīti. Yathā pissarā vipulā nabhaṃ parivajjeti, sabbameva abhivadati. Nahaññathāhadinaṃ bhūmi nāḷāgāthānaṃ na pattiyā, nahaññapeva mantayuttena sakkaccetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano, buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, hiṃ devānaṃ pasaṃsanti, pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate ācārā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, attāditthoti taṃ āhu amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ, anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca dhamme rakkhaṇaṃ pahitaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Dakkhiṇe paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhuyyā santo sakko ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bāhuppa taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, pahāya ca khuddā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Yeyopi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhina Campādinā kaṭurakantho, jaya jaya gajjagonaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇamukhayātrā, jita jita senārī puna ratano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. dine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena, hantvā tesaṃ upaddave. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. โอ้ย ลอยมาให้เราเนี่ย ครูบาอาจารย์มาทีหลังเลย ครับ ยกเครื่องไทยทานมาครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวฟังเสียง เสียงแปลกๆ อยู่ ต้องยกเครื่องไทยทานมาเนี่ย เดี๋ยวถวายครูบาอาจารย์ มโภชในองค์กฐินของพวกเราทุกท่านทุกคน อย่าฟ้าวมาหมดเด้อ ที่ได้ร่วมใจกันสามัคคีตั้งองค์กฐินขึ้นมา เพื่อทอดถวาย ณ วัดป่าดงพระกูดแห่งนี้ ซึ่งปีนี้ก็ได้กำหนดเอาวันนี้เป็นวันรวมงาน คือวันที่ 18 เสาร์ที่ 18 ตุลาคม ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทอดถวายองค์กฐินสามัคคีที่พวกเราทุกท่านทุกคนได้ตั้งอกตั้งใจ ได้ตั้งองค์กฐินขึ้นมาเพื่อทอดถวาย พระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในอาวาสนี้ ที่ก็ถือว่าเป็นมงคลอันดีเลิศสำหรับงานทอดกฐิน เป็นบุญสามัคคี เป็นศาสนพิธี เป็นประเพณีสำหรับทุกๆปี ตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาส ท่านอาจารย์สุขสันต์ สันตุสโก ลืมเหมือนกัน ท่านมาพำนักอยู่ที่นี่ก็ถือว่ามีกฐินทอดถวายท่านทุกๆปี อาตมาเองก็เคยร่วมกันอยู่ในละแวกเขตตำบลหนองไฮนี่แหละ ทุกท่านทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็คงจะทราบ ส่วนใหญ่ก็คงจะทราบกันว่าเป็นใครมาจากไหน ก็เคยร่วมกัน ซึ่งปีนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่เราได้มีใจตรงกัน ไม่ว่าทางเจ้าภาพที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอ ตลอดทั้งชาวบ้านดงมะกรูด ดงทรายทอง ห้วยน้ำบุญ ก็ร่วมกันสามัคคีกันบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ถือว่าได้ร่วมใจกัน ส่วนวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันทอดถวาย ศรัทธาญาติโยมเราก็เตรียมพิธีเหมือนดังทุกๆปีที่เคยประพฤติปฏิบัติมา คือเวลาช่วงเช้าก็ประมาณสัก 7 นาฬิกาเสร็จๆนะ พระเจ้าพระสงฆ์จะออกรับบิณฑบาตภายในบริเวณวัด หลังจากนั้นก็เสร็จจากการบิณฑบาตโปรดญาติโยมแล้วก็จะได้ขึ้นมาบนศาลาการเปรียญหลังนี้แหละ ทางสังฆทายกก็จะได้กล่าวนำพิธีถวายหรือไม่ถวายกัปปิจังหัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าอาวาส เพิ่นจะมีคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเรารับประทานอาหารเสร็จ พระภิกษุสามเณรที่ได้อาราธนานิมนต์มาจากอาวาสต่างๆ มาร่วมกันก็จะได้ฉันภัตตาหารไปพร้อมๆกัน เสร็จจากนั้นแล้วก็เราก็ขึ้นมาบนศาลาการเปรียญอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะมาร่วมกันกล่าวคำถวายองค์กฐินของพวกเราทุกท่านทุกคน จะมากจะน้อย จะเป็นเจ้าภาพต้น จะเป็นเจ้าภาพร่วม ก็วันพรุ่งนี้ หลังจากเสร็จนั้นแล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะอนุโมทนาพิธี ก็เป็นเสร็จพิธี สำหรับคืนนี้ก็คงจะไม่มีอะไร เป็นประเพณีไปแล้ว ทุกวันนี้ไม่ว่าวัดครูบาอาจารย์หรือวัดต่างๆ ก็ความสะดวกของญาติโยมเนาะ ผู้มีกิจการภาระหน้าที่ ก็เลยยึดถือเอาเป็นวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์ เช่นวันวัดป่าดงมะกรูดอย่างนี้ก็ เข้าที่ เข้าที่ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 18 ส่วนพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 19 ทุกท่านทุกคนว่างไม่ว่างก็ขอเชิญมาร่วมกัน ส่วนครูบาอาจารย์ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์มารับบิณฑบาตโปรดคณะศรัทธาญาติโยม สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน ประสบแต่สุขโชควาสนาทุกท่านทุกคนทุกทิวาราตรีกาลเทอญ สำหรับมื้อเช้าเวลาบิณฑบาตของเรารู้สึกถึงประมาณ 1 โมง 30 นาที ประมาณเวลาบิณฑบาต บางคนสิไปถ่ายนั่นแหละ รอเวลาแน่ เด็กน้อยก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่น จั่งใดก็ตั้งใจมาทำบุญแล้วเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกลนะ โดยเฉพาะหมอเบิร์ดมาแต่ไกลอยู่เลย มาแต่สุราษฎร์ธานีนั่นก็ได้ ของคณะคุณหมอ ตัวนี้เป็น เหนือสุดก็เชียงใหม่ค่ะพระอาจารย์ จิตใจศรัทธาไปตั้งเป็นต้นเจ้าภาพให้จำนวน 200,000 บาทนะ อันนี้คือคณะของคุณหมอเบิร์ดนะ แล้วก็ไหว้เชียงใหม่อีกนะ มันเป็นเจ้าภาพตั้งต้นให้ 100,000 นะ เจ อนุโมทนาสาธุนำเพิ่น ร้านเจนำเพิ่นเด้อ แว่นจุฬา ร้านเจอีก 100,000 นะ อนุโมทนาสาธุนำเพิ่น แว่นจุฬา แว่นจุฬานำอีกนะ ตารางอีกนะ ผู้ละแสนนะ หลายแสนก็คือเป็นล้านเลยเนาะ ล้านเจ็ดแล้วมั้งคะ เกิน แล้วก็กำนัน ความคาดหมายของกำนันตำบลนากว้างอีก 100,000 บาทนะ มาออกมาออกอีก 100,000 บาทนะ อีจิปต์ อีจิปต์ อีจิปต์อีกเนาะ เกือบลืมเลย แล้วก็หน่อย หน่อยสุเทพ คุณสุเทพ ซึ่งผู้จัดการ สาโรจน์ มาเบิดอีก 100,000 บาทนะ โยมสาโรจน์ โยมสาโรจน์ โยมรถอีก 100,000 บาท สาธุ นี่เบาเบาเนาะ เสียงมันแหบเลยเจ้าว่า สาธุแรงๆ หน่อยเด้อ ทุกคนให้ไปถึงนู่นแหละ สวรรค์ชั้นฟ้านี่ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า ให้เทวบุตรเทวดาได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกับเรา เพิ่นกล่าวไว้อย่างนั้นเด้ สาธุ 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 รับพรไปเนาะ มันคือจ่ายเรา รับพรไป ยังท่านได้พรไปเนาะ ยัง มันคือจ่ายเรา จากนี้ไปก็ขอเชิญญาติโยมรับพรนะ จะกรวดน้ำ จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล น้ำจิตน้ำใจเรานั่นแหละ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako ฟเบิด ไฟแล้ว วันนี้ก็ไหว้พระพร้อมกัน โอ้ อันดังก็ดังเนาะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เพิ่นมีครัวกลางอยู่เด้อ เป็นครัวกลาง กินข้าวแลงบ่ก่อน คันกินไปครัวกลาง หรือโรงทานมีเด้เนาะ โรงทานอาหาร เพิ่นคือให้ผมหลายอันแท้ มื้ออื่นเด้อ ตื่นแต่เช้า นึ่งข้าว เพิ่น พระคุณเจ้าเพิ่นสิบิณฑบาตลานวัด มาให้ทันเด้อ 7 โมงกว่าๆ นี่เนาะ ให้ถึง 7 โมงเด้อ มาก่อน 7 โมง พรุ่งนี้สิได้ถวายกฐินอยู่ ท่านนายกกินข้าวบ่เนี่ย เอาเหรอ โอ้ย ผมสามแล้วแม่ ยังสิไปเอาอีกอยู่